Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita bertawasul kepada Rasulullah, mudah-mudahan nang hadir semua di sini dipanjangkan umur, disehatkan badan pian, dimurahkan rezeki pian, mudah-mudahan apa nang dihajat pian dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa ahli baiti wa awliyaihi ajmain wa lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, awliya wa suhada wa salihin, khususan ila ruhi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, summa ila ruhi Syekh Muhammad Seman Al-Madani, summa ila ruhi Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari, summa ila ruhi Syekh Guru Jani Abdul Ghani Martapura, walil muslimin wal muslimat wal mu'min wal mu'minat, awliya'i wa suhada'i wa salihin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wafiqna ila siratikal mustaqim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sambungannya pulang semalam, bila berserah diri kepada Allah tentu lebih utama. Jadi apabila kita lawan Allah itu menyerahkan diri, itu nang diutamakan. Artinya bila kita menuju langsung lawan Allah, serahkan diri. Beramal semata-mata karena Allah. Kuasa aku beramal dengan rahmat Allah Ta'ala. Ikhlas hatiku menyerahkan diri kepada Allah Ta'ala. Yakin hatiku lawan Allah, jangan ragu. Ini bila ragu, kena hukumnya takapupur, Bu. Kada percaya lagi masih. Semuanya manusia bula sekira jangan kupur, yakini Allah ngitu ada. Seluruh dunia ampun Allah, langit diciptakannya, bumi diciptakannya, untuk siapa? Untuk kita. Langit menerangi sekira kita tarang, Bu, nyaman malam tarang. Bumi sekira kita nyaman baulah rumah, mainjak lawan kita senyaman beribadah itu daripada sekira kita memudahkan kita jua semuanya. Berserah diri kepada Allah tentu lebih utama dan beriman jauh lebih baik. Dia mun pian berserah aja baiman kada, lain pulang lalu berserah diri lawan langsung beiman. Namun kesombongan mencegah orang kafir. Sombong, akibat sombong manusia gin, Islam gin, bula orang Islam gin bila sombong, mengakibatkan itu murkanya Allah. Kebanyakannya pun nang kesombongan itu ampat: kekayaan, kealiman, kebungasan, lawan kebaiksuaraan. Nah, itu kebanyakannya sombong. Kekayaan tu andaknya di urang kaya. Kealiman tu di urang alim. Ngapa, Bu? Kebungasan tu di urang nang bungas-bungas, lawan pulang bula, ngapa nang sebutingnya tadi, Bu? Kekayaan, kealiman, kebungasan, lawan kebaiksuaraan. Hati-hati jua ngitu, Bu. Jadi imam, Bu, ma, bagusnya si anu ngitu suara. Kita mandangar bula bangga hati, bukan jadi pahala, bahkan dosa. Arti bangga marasa asa bagus. Padahal hakikatnya dasar ampun Allah jua nang mambaikakan suara. Makanya bila kita kadang-kadang badu'a, kita pula suara kada bagus, mudah anak kita barang bagus. Ini bila bagus suara ni nyaman didangar. Niatakan pulang untuk baibadah. Cuma banyak kebanyakannya, Bu, suara bagus digunakannya lain daripada agama. Padahal ternyata suara bagus tu, apa, digunakan untuk baca Quran, gasan jadi imam, sakira manjadikan jadi pada ibadah. Dan lagi namun kesombongan mencegah orang kufur untuk kembali kepada kebenaran, Allah pun tidak memberikan petunjuk karena memang tidak mencari hidayah, tidak menyukai kebenaran, dan lebih memilih terus-menerus dalam daripada kejaliman. Arti kejaliman tu pula katuju manjalim urang. Ada kita urang Islam pula kada bulih manjalim. Umpamanya urang kufur ada di kampung kita, kita kada bulih manyakiti bila inya kada manyakiti kita. Ada kita kadang-kadang pula bisa disakitinya. Nah, kita kada kawa, kanapa ka urang nang kufur-kufur tu baparak, kita ngalih. Ya, cuma kita pula urang Islam kada bulih manyakiti, kecuali urang manyakiti kita. Amun Islam rahmatan lil alamin. Al muslimuna ikhwanun, Islam tu bersaudara, artinya bedangsanak, Bu. Sesungguhnya Allah menerbitkan matahari dari timur, maka terbitkanlah dia daripada barat. Lalu terdiamlah orang-orang kufur itu, dan Allah tidak memberikan petunjuk kepada orang-orang nang jalim. Sama di zaman Nabi Musa, Bu. Nabi Musa pula berdoa, "Ya Allah, tinggalamkan Fir'aun." Ujar Allah, "Doa Musa sudah kukabulakan." Cuma kabulnya 40 tahun. Cuma dikabul, sama kita ini pula bila kita berdoa, kabul sudah. Cuma kadang bisa di akhirat, bisa lambat, bisa kaina, bisa sedikit. Kehendak Allah, bukan kehendak kita. Maka janji Allah apa? "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kamu, niscaya kukabulakan. Jadi pian berdoa aja. Doa ngapakah? Termasuk tafakur tu doa. Baca Quran masuk doa. Baca salat, pokoknya bilanya kebaikan tu diumpamakan, ulama meumpamakan seperti kaya doa, doa. Sembahyang doa, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Rabbighfirli, ya Allah, ampuni kami. Dan minta ampun, Bu, artinya bila kita sembahyang sudah kita minta ampun, warzuqni, ya Allah, beri kami rezeki. Ha, minta rezeki di situ pula, rezekinya ada, keampunannya ada, rahmatnya ada. Demikian contoh cara menghadapi kesesatan dan pengingkaran yang lebih menjadi bekal parak di dalam menghadapi orang-orang nang ingkar. Urang ingkar ngapa, Bu? Termasuk kaya urang kufur. Ingkar tu kada mau, durhaka lawan Allah. Ngapa menghadapikan, menghidupkan? Maksudnya urang ingkar menghidupkan, mematikan. Jadi urang ingkar tu kadang-kadang bila kina dihidupakan lawan dimatiakan. Kaya kita ini nah, hidup. Karena bila sudah dia meninggal, diandak dalam tanah, hidup basa. Asalnya dulu pula kadada, jadi ada, kena ada pulang. Kadada, jadi ada, kena kadada. Ada kita akhirat, hidup dulu, meninggal, kena hidup basa. Asalnya dulu kadada, jadi ada, kena meninggal kadada, kena ada pulang. Hidup, meninggal, kena hidup basa, andaknya di alam barzah, dalam tanah, maksudnya, Bu. Sekira kita ngerti, bila kita diandak dalam tanah, hidup basa. Demikian contoh cara menghadapi kesesatan dan pengingkaran yang bisa menjadi bekal parak dan bekal parak di dalam menghadapi orang-orang yang ingkar, menghidupkan, mematikan, serta terbitnya matahari daripada arah timur, merupakan tanda-tanda yang sangat mudah diterima. Tanda-tanda yang dipampangkan kepada orang-orang yang melihat, memiliki dan memiliki mata hati bagaikan makhluk apapun, dua tanda ini dengan mudah menjadikan petunjuk di dalam masalah daripada iman. Bila umur manusia terbatas, ajal telah diciptakan, maka handaknya setiap diri melihat apa yang akan dilakukan hari isuk, dipantau pulang. Kaina hari isuk ngapakah nang dilakukan Allah kepadaku, ya Allah? Perbuat, lakukan aku hari isuk untuk kebaikan, jangan diandaki nang kada bagusnya. Itu doa, Bu. Nah, doa, ya Allah, hari isuk aku andaki nang kabaikannya, jangan nang kada bagus. Bila kada bagus, cabutakan, ya Allah. Engkau, sampian maha kuasa. Apa kehendak Allah terjadi. Makanya pula bila kita sudah beribadah, ya Allah, tarima ibadah ulun. Ulun beribadah kada bisa. Caka jangan pian manulungi, ibadah ulun kada kawa. Beribadah itu ngarannya tafakur. Manyandarakan ibadah kita lawan Allah, kadada pambibisanya, kadada. Handaklah ia mengingat apa yang sebenarnya. Apa yang sebenarnya yang diinginkannya? Apakah dia ingin duduk mengerjakan tanggung jawab dan tentunya tuntutan daripada iman, lalu mengucapkan cita-cita hanya di muka bumi. Semuanya manusia pula punya cita-cita. Bolehkah? Boleh. Cuma amun kawa pula cita-cita kita ni sekira mampu. Urang nang boleh begena di rumah handak nukar motor, itu cita-citanya mahulut-hulut. Amun kita-kita sesuai lakukan kita, nya cita-cita tu kita boleh sekira manggiatakan bekerja sama anak-anak lah. Bila ikam takumpul kena duit handak kubiniakan. Ada, bila kena ikam takumpul daripada duit, kaina kubiniakan, lalunya buy begawi rajin. Tapi amun pian kada tahu-tahu, ya nang begawi kulir, lantaran pian kadada mambari semangat. Sama di sini pula Allah memberikan semangat kepada kita lah. Baibadahlah, bila sudah bulik kena kugantiakan lawan surga. Lalu itu ngapa? Artinya kita gembira, ada bayangan hidup. Amun kita pula meninggalnya jadi tanah wara, kada sia-sia ai di dunia ini. Ngapang lapah baamal baibadah. Ini ngapa? Yakin di situ pacangan dibalas oleh Allah dengan kehidupan kita. Mengerjakan tanggung jawab dan tuntutan iman, lalu mengucapkan cita-citanya di muka bumi ini saja, ataukah ingin naik cakrawala yang tinggi menuju kehidupan yang lebih mulia dan kehidupan ini. Ngapa kehidupan, Bu? Ya, alam akhirat. Allah berfirman di dalam Al-Quran, sesuatu yang bernyawa tidak akan mati, sesuatu yang bernyawa tidak akan mati melainkan dengan izin Allah. Nah, yakin pula kada mau mati manusia itu kecuali dengan izin Allah. Si anu ja kana parang maya. Mungkin pula janjinya handak diiringi, makanya kurang bagus lah ngitu pang pula. Mungkin pula janjinya nang kedua, mungkin guring kada babacaan. Mun kawa guring kepada kita sudah pian tahu ilmunya, guring tu babacaan, ngapa kabacaan pian nang pian mampu. Mun kaya guring Nabi sudah dipadahakan, soalnya hafal haja pian, cuma tambahan pulang apa, ayat kursi kah. Ngapa pula tambahan, ngapa pulang, Bu, amanar rasulu kah, jikir kah, tu kada apa-apa tambah-tambah. Sekira dalam keadaan babanyak daripada ibadahnya. Allah berfirman di dalam Al-Quran, ujar Allah, sesungguhnya yang bernyawa tidak akan mati melainkan dengan izinku, dengan izin Allah. Sebagai ketetapan yang telah ditentukan, sebagai ketetapan yang telah ditentukan waktunya, barang siapa menghendaki pahala dunia, niscaya Kami berikan kepadanya pahala dunia itu. Dan barang siapa yang menghendaki pahala akhirat, akan Kami berikan juga kepadanya pahala akhirat itu dan pahala akhirat itu, dan kami akan memberikan balasan kepada orang yang bersyukur dengan Allah. Bila urang bila handak minta dunia, dikabulakan jua. Minta akhirat dikabulakan jua. Ada, cuma kebanyakannya pula bila diberi dunia, kebanyakannya manusia lupa. Lagi miskin beribadah seperti siapa? Seperti sahabat Nabi Sa'labah. Lagi miskin bajamaah beribadah nuntut ilmu ada tarus. Sudah kaya lalu ngapa? Sibuk maurusi kambing. Nah, sama kita jangan lupa bulan umpamanya pian asalnya beribadah, sakalinya ngapa sukses, ngapakah bedagangan pina bagus, laki pina maju, lalu ampih beribadah, itu ngarannya pian disebut tertipu. Pada Allah mauji, ujar Allah, semalam kuuji dengan kemiskinan, kawa beribadah. Sakali kuuji dengan kakayaan, sakalinya sibuk. Lalu bila sudah meninggal, lalu menyesal. Asalnya bagusnya kita ini bulan nang diterima Allah tu finish. Maksudnya nang akhirnya, amun pian awal bagus, matinya kada baiman, nang awal tadi ditulak. Tapi awalnya bula jahat, sakalinya sudah handak maninggal lalu sidin bahimat ha baibadah, batubat, nang itu nang termasuk urang nang bauntung. Awal jelek, akhirnya bagus. Nang kada bagus apa? Awal sudah bagus, apalagi nang pina wangal kah, nang pina balak kah, kalinya baubah, itu nang kurang bagus. Arti kurang bagus ni pamahayakan pula maninggalnya kalau pina su'ul khatimah, jahat daripada akhir. Makanya kita berdoa kepada Allah, ya Allah, hidupkan kami dalam keadaan iman, matikan dalam keadaan membawa iman. Hidup membawa iman, mati dalam keadaan membawa iman. Sesungguhnya Allah berfirman, sesuatu yang bernyawa tidak akan mati melainkan dengan izin Allah, sebagaimana ketetapan yang telah ditetapkan waktunya. Barang siapa menghendaki pahala dunia, niscaya Kami berikan kepadanya pahala dunia itu, dan barang siapa yang menghendaki pahala akhirat, maka akan Kami berikan di akhirat itu, dan Kami akan memberikan balasan kepada orang-orang yang bersyukur kepadanya. Arti bersyukur pula, artinya ngapa haja nang didapat pian syukur. Tuntung baibadah bersyukur, dapat rejeki bersyukur, salamatan dalam bekerja bersyukur. Syukur tu jangan tatinggal. Arti syukur, alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Subhanallah, maha suci Allah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Artinya apa? Allah maha besar, Allah maha besar. Yang lainnya kecil, nang besar itu daripada Allah. Dua kehidupan yang jatuh berbeda. Ngapa dua kehidupan? Kehidupan, Bu, dunia akhirat. Sebagaimana perbedaan sikap memperhatikan dengan menyia-nyiakan daripada waktu hidup di dalam dunia. Arti menyia-nyiakan pula, di dunia kada mau beribadah, itu ngarannya menyia-nyiakan. Orang yang hidup hanya untuk dunia dan mengharapkan balasan di dunia saja, maka kehidupannya tidak lebih seperti kehidupan cacing. Mohon, Bu, jelas sini, Bu, sini madakan ujar sidin. Orang yang hidup hanya untuk dunia dan mengharapkan balasan di dunia saja, maka hidupnya tidak lebih seperti kehidupan cacing, binatang melata, dan binatang ternak, kemudian mati dalam keadaan merugi. Jadi tanah, Bu, mati dalam keadaan merugi. Amun gula binatang maksiat cucuk haja. Amun kita jangan, kanapa jangan, Bu? Kita pacangan hidup. Amun binatangnya jadi tanah, kada apa-apa, inya kadada baurusan. Makanya ujar urang kafir ngapa? Ya Allah, cakanya tahu hidup bahasa kaya ngini, niscaya kami baik jadi ngapa? Jadi binatang caci-cacingan aja, kada bertanggung jawab. Ngini ngapa? Tanggung jawabnya banyak. Bila kita sudah bulik, pertanggungjawaban kita ngitu banyak waktu hidup di dalam dunia. Tapi janji Allah ngapa? Bila orang bagus, tanggung jawabnya bagus jua, nang datang tu pahala amal ibadah kita. Bila nang kada bagus, nang datang jahat, kalajengking, ular, tanah menjepit, longsor akibat daripada ulah kita jua. Orang yang merasakan nikmat iman dan hidup seperti kehidupan manusia yang dimuliakan, dipilih serta ditinggalkan kedudukannya oleh Allah, mereka termasuk dari tingkatan daripada binatang. Bersyukur kepada Allah atas nikmat itu merupakan bangkit mengerjakan tuntutan keimanan. Kemudian mereka mati dalam keadaan beruntung dan tenang pada saat yang telah Allah tentukan. Karena itu, jiwa yang berpindah daripada cakraman rasa takut pada kematian yang sebenarnya tidak demikian. Maksudnya, mula meninggal tu sidin kada demikian. Kenapa kada demikian? Jangan ditakuti. Karena mana kematian tu bila urang beiman pacangan nyaman. Cuma kadang-kadang pula bila nang kita kada tapi mau, ya kada percaya. Mun aku itihi ja dalam tanah ngitu buruk banar. Nyata jasad ngitu buruk kebanyakannya. Cuma roh tu kembali kepada Allah. Makanya janji Allah apa, Bu? Bila urang sudah diandak dalam tanah, urang nang baiman, urang nang bauntung, kasukaan inya. Makanya pula urang maninggal tu disegerakan menanam. Bila nang dihadangi kadada, amun ada nang dihadangi, hadangi. Kenapa? Inya pinandu urang baiman tu handak mencepatakan, disegerakan, inya tahu bahwa pacangan nyaman. Ada kalau urang rajin maninggal, Bu, nang pina takujiji, takuringis, ada takurihing, ada pina senyum, bagiringan urang nang maninggalnya kada sama, mula ngitu kada sama. Ada nang maninggalnya pahatan mambaca qul huwallah, tersenyum, mula gembira, artinya malihat bayangan surga. Ada nang sedih malihat bayangan daripada neraka. Juga dengan demikian pilihan antara dunia akhirat, dan pada akhirnya dia akan mendapatkan balasan atas pilihannya di akhirat. Jadi kita pilih, bila kita memilih dunia, balasannya kepada kita jua. Bila kita memilih akhirat, balasannya kepada kita jua. Hanya Allah semata yang menghidupkan dan mematikan, dalam kekuasaannya lah hak pemberian daripada hidup dan mencabut kembali apa yang telah diberikannya, segala sesuatu yang tertulis sesuai ajalnya masing-masing. Manusia pula memiliki ajal yang tidak bisa mereka maju mundurkan. Arti ajal tu pula manusia tu ada memiliki sudah jodoh, rejeki, kematian. Itu di Lauhul Mahfuz sudah, Bu. Manusia memiliki ajal yang tidak bisa mereka maju atau dimundurkan. Baik mereka berada di rumah, di tempat kerja, atau di medan perang. Maksudnya ajal tu ya kematian. Manusia memiliki kematian yang tidak bisa mereka maju dan tidak bisa dimundurkan, baik karena berada di rumah, di tempat kerja, atau di medan perang. Kemudian masing-masing akan mendapatkan balasan setelah daripada kematian. Demikianlah keyakinan orang-orang yang beriman. Sedangkan orang kafir, disebabkan rusaknya ilmu mereka mengenai hakikat apa yang berlaku di alam ini, akhirnya mereka hanya bisa melihat sebab-sebab yang nampak saja. Maksudnya bela ya, urang kufur ni kadang nang melihat nang nampak-nampak haja. Kaya pina uyuh, menggosok-gosok inya baubat, nang nampak-nampak haja. Aturannya sambil badoa, baubat tu syariat, doanya kepada Allah. Ada kalau kisah zaman Nabi Musa. Ujar Nabi Musa, "Ya Allah, nah ulun sakit gigi." Ujar Allah, "Cepati ambil rumputnya tu di bawah rumah, ambil lah." Diambil pula, dimakan, di apa, dikunyah sidin, ampih gigi. Dudi, sakalinya sakit gigi pulang, "Ya Allah, ulun sakit gigi pulang." Nah, ujar Allah, diambil pulang bela rumput, cuma kada belapor. Temu ampih-ampih rumputnya itu-itu jua. Ujar Allah, wahai Musa, ikam samalam balapur. Wahini kada balapur lalu kada ampih. Lapur dulu lawan aku. Sekurang-kurangnya apa, Bu? Bila kita minum ubat, bismillah barang dibaca. Sekira ingat lawan Allah. Sekira makan beberkat, baca bismillah ya, nang jurang kanyangnya kuat. Ni apa tumat makan. Mat makan. Mandi kada tapi mandi. Makan pina rancak ya, jadi iblis mangawani. Ada jurang, mula mandi ini bagus. Mandi ini urang nang itu, mula urang mandi itu bagus. Inya nih, di pian urang-urang pina gila tuh, aku lah mandi lah. Ih, mangaringnya timbai haja banyu kada mau. Nya banyu ini termasuk suci, artinya menyuciakan daripada badan kita. Magin pian mandi sambil imbah mandi baudu. Bagus lagi, kenapa? Karena mana urang mandi, banyu ini mensucikan urang junub, urang nang bakas bakamih, berhadas kecil, berhadas besar, baira apa, Bu, lawan banyu mampihi. Amun kada babanyu ya nang tu terbawa hadas, hadas kecil. Itu aja pin bula itu ya. Si anu tu ja kada pikiran ingat mungkin bulanya itu aja mandi tu kata mau tu. Inya bilanya urang kata mau mandi, iblis tu katuju baparakan nang bernajis-najis. Jadi amun kita ngapa, Bu, ya katuju sakurang-kurangnya, Bu, sakali barang sahari atau dua kali kah sahari umpamanya, sakurang-kurang jangan paling mahari kada bamamandian, ya nang iblis baparak. Sama makan itu jua, Bu, bila kada mambaca bismillah, ya kurang berkatnya. Kanyang-kanyang jua, cuma kada tapi mau kuat banar. Ngapa aja bila kada diimbangi lawan mambaca bismillah, berkahnya tu kurang. Lalu ngapa kita imbangi lawan bismillah, sekurang-kurangnya bismillahirrahmanirrahim. Walaupun bula takurimit haja muntung, mun kawa bakurimit pang bula, jangan dalam hati. Dalam hati tu ngarannya arti, bagus jua pang timbang-timbang kada, cuma nang baiknya muntung basuara, hati maingatakan Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Karena mereka telah putus hubungan dengan Allah dan dengan ketetapannya yang berlaku di alam kehidupan ini, sebab pembunuhan mati atau hidup akan di tangan Allah. Jadi urang bula pembunuhan, kematian, kehidupan, Allah nang, maksudnya di dalam kekuasaan Allah. Mun di tangan Allah, sekarang ini Allah bertangan. Ini ngapa? Di dalam genggaman. Bahasa kita sekira mengerti kekuasaan Allah. Ini bergenggam Allah bertangan ke jahan kita salah pulang, padahal bulan itu di dalam kekuasaan Allah. Kematian, kehidupan, Allah punya kekuasaan Allah. Mun kita sambat kena genggaman, bertangan kaja. Nah, kena tersalah pulang, padahal ngitu ngapa? Kias banar am di dalam kekuasaan daripada Allah. Orang yang mati dan terbunuh hanya memenuhi panggilan, yakni memenuhi ajal. Cuma jahat bula urang mati tabunuh tu masuk kurang bagus lah. Nah, ya, makanya ngitu si anu aja janjinya. Makanya di sini kita hindari mahiris kuku bagus-bagus, mun kawa hari Jumat. Saya kira jangan dalam meninggalnya bagus, hidupnya bagus, meninggalnya pun dalam keadaan bagus. Orang-orang yang mati dan terbunuh hanya memenuhi panggilan, yakni memenuhi ajal, panggilan daripada tempat pemberian terakhir. Allah telah menentukan sunnahnya dan yang berlaku di alam kehidupan dan kematian sebagaimana firman Allah di dalam Al-Quran, ujar Allah, "Hai orang-orang yang beriman, janganlah kamu seperti orang-orang yang kafir, orang-orang yang munafik itu, yang mengatakan kepada saudara-saudara mereka apabila mereka mengadakan perjalanan di muka bumi atau mereka berperang, kalau mereka tetap bersama-sama kita, tentulah mereka tidak mati dan tidak dibunuh." Akibat daripada perkataan dan keyakinan mereka yang demikian itu. Jadi keyakinan kita bulan itu bagus. Arti bagus keyakinan ini lawan Allah tu sangka bagus, kaya apa ja pian yakin Allah memberi aku rajaki tiap-tiap hari, memberi aku ilmu, lawan marajinakan aku beribadah. Itu keyakinan kita, sangka bagus. Jangan menyangka nang kada bagus, bah kayapa karena Allah kada memberikan rajaki sakunahan, Bu. Itu sangka kurang bagus. Nang bagus, yakin Allah akan membaikakan aku, memberiakan aku rajaki tiap-tiap hari, merajinakan aku baamal, dan merajinakan aku baibadah, ya Allah, daripada terima kasih. Allah mula menimbulkan rasa penyesalan yang sangat di dalam hati mereka orang kafir. Allah menghidupkan dan mematikan, dan Allah melihat apa-apa yang kamu kerjakan waktu hidup di dalam dunia. Surah Al-Imran 156. Dapat ulun sampaikan, mohon maaf atas segala kekurangan. Mohon maaf bila atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna.